Dem hat's wirklich sehr lang Rausch gemacht. Ja, was, das ist geil. Nein, ist nicht geil. Das ist nicht wegen dem Säurebing Hunted. Hatz eine. Tier, du musst einhatzen. Du brauchst nix. Ja, ist schon. Ah, das tut mir leid. Alles scheiße zusammen, Alter. Das ist das Geilste. Locker. Lieber mal Brechstange. They sent us in to pick up the pieces. We've already searched the bodies and delivered the enemy munitions to the quartermaster. Ja, wir könnten mal das schlagen, oder? Soda! Soda. Saufen wir. Alter, wieder Hans. Lass die Leichen jetzt. Also, wir sind Nimm den Feuerlöscher. Nimm den Scheiß. So ein Spiel jetzt. Alter. Na, du verschwendest ihn. Voll. Trink einmal Wasser. Scheiße. Ich hab Munition. Was will ich? Ah, es ist so ein Thermaldetonator, oder? Nimm's Tablet. Alter! Aber das probieren wir jetzt gleich mal aus. Da schießen wir mal die Verbündeten noch. They sent us in to pick up the pieces. We've already searched the bodies and delivered the enemy munitions to the quartermaster. It's Denton. Ja. Alter, Gift. Das bringt's gar nicht, er kommt her, ihr Beil. Achso, das bin ich. Guter Schuss. Genau zwischen da. So, jetzt müssen wir schauen, dass wir irgendwo zur Basis zurückkommen. Ja, irgendwo muss ein Raumschiff rumstehen, oder so ein Scheiß. Oh, nicht der, nicht der. So ein Nuke. Ich hab schon seit Ewigkeiten keins. Muss ich ausdrücken. Das ist das Frischste, was der Max da gegeben hat vorher. Das ist noch eiskalt. Ja, aber das wollte ich nicht. Ja, aber jetzt willst du ein neues, oder was? Nein. Alter, Grind. Ja, da waren wir schon. Ja, ja, da müssen wir irgendwo wieder runter, oder? Warum weißt du das? Ja, wo sonst? Wir müssen zurück zur Basis. Ja, dann musst du aber über nicht. Ja, aber leider nicht. Friendly NPC. Du schießt einer wieder zwischen die Augen, oder? Ja, und? Geht dir ein Scheißdreck an. Ich vergib auch Schwammerl. Für mich, weil ich das schon so lange aushalte. Das ist Spaß. So, gut, hab ich da links. Ja, so war's. Ah! Alter, Leute. You're a complete jackass. I don't understand. The man wanted to question the leader. He surrendered to me. I asked him some questions. I didn't like his answers. There's something called protocol. This is a profession, not a sport. I didn't know UNATCO handled the ambrosia distribution. Manderley will brief us shortly. UNATCO makes sure the limited supply of vaccine gets to government agencies and key industries. It's good to finally see some action. Yeah, well, get your ass inside. The briefing will be in Manderley's office, level 2. Darf man den anstechen, oder? Nein. Speicher einmal. Und dann so richtige Kreuzmesser. Kreuzmesser. Okay. Nein, ins Gesicht! Jackass. Get inside. I'll meet you in Manderley's office. Ah. Wurscht. Ja. What the hell? Das lassen wir mal, ja. Aber es ist ja wurscht. Nein, wurscht ist es nicht. Am Anfang schon. Das ist die erste, ja. Das zweite dort. Good shooting, sir. Heard you wiped out the whole pack. Welcome to UNATCO. I don't understand. What are you doing? Der rennt uns daneben. Nein, das ist Wichser, du Scheiß, kann man zu meine Freunde schießen. Ja, Schade. If he gets away, Manderley's So. Check in with Manderley on level 2. Ja. Check. Ich hab viel zu viel Ammo verbraucht, das ist nicht wert. Ja, und auch nicht, dass alle pisst sind. Ja. Die jetzt. Und einmal Stich im Get inside. I'll meet you. Oh. Und den auch, weil der du eine scheiß Petze. Good shooting, sir. Petze. Aber jeden einmal schneiden, finde ich auch cool. Jeden einmal Check in with Manderley on level 2. Also ich merk mich schon wieder nimmer, gell? Nein. Der ist schon gerannt. Ja. Come on in. The retinal scanner can read blood vessel patterns right through your sunglasses. Ja, jetzt kommen gleich die Harveys für ihn. Nein, jetzt muss der Codewort drauf sagen. Ja, aber die Harveys können sicher gleich daherkriegen. Nein, wir schneiden, ist okay. Remember that Mr. Manderley wants to see you. Level 2. His secretary, Janice Reed, has your login and password. Einmal schneiden ist okay. Ja, ich weiß das Passwort noch. Was denn? Your partner for the Nexus assignment, Anna Navarre, is in the adjoining break room to the east. Maybe you should introduce yourself. In dem Spiel geht es eigentlich nur darum, dass My new partner, JC Denton. Don't tell me you're going to wear your sunglasses during a night operation. Was ist denn das für My vision is augmented. Better to look good than to have the distractions of another agent who needs backup. Forgive my interruption. I just wanted to say that I look forward to working with you, Agent Navarre. Now, if you'll excuse me, I've got to be briefed by Mr. Manderley. I do not expect you to perform as well as Agent Herman, but the mission will require us to do more than frighten the NSF with our baggy coats that make us look bigger than we really are. I am prepared to perform my duties. For instance, not to wipe out the enemy and then leave agents still captured in a locked cell. No problem. Are you sure? I do. Get your checkup on level 3 and let's get. Das ist ein Nacho Cheese. Ich hab keinen Nacho. So, was ist unser ID und Passwort? Ja, ist fertig. Was? Was? Ja, wo finden wir das am besten? Ja, vielleicht. Kannst du viel machen, ja. Die ganze Zettel kannst du machen. Noch einmal. Ja, schau, das ist You're just kidding around, right? Auf jeden Fall around, right? Aber jetzt sind wieder alle. Level 2, da sind wir dann. Hell of a first day. Skarsgård. Skarsgård. Ah. Ja, dann müssen wir wieder umdrehen. Was ist das? Naja, warum da rein? Das ist meiner. Der macht mich nicht mehr. Hast du noch immer. Zu Recht. Der hat nichts vergessen. Ich hab mir gedacht, du hast gespeichert, du. Ja, ich hab da vorher gespeichert. Boah, wieso ist das so schwarz? Was tust du denn überhaupt? Wie deppert dieser? We finally got to cap some rebels, eh, Denton? Hell of a first day. Das sind die überhaupt. Wieso bist du so warm, Lonzi? Alter, wirklich, du bist so unangenehm warm. Das ist überhaupt nichts. Nein, ich meine, der Hello, Mr. Denton. I guess you're here to see Mr. Manderley. Welcome to UNATCO HQ. Our little family keeps getting bigger. Is Mr. Manderley available? Yes, go right in. By the way, your computer account is ready. Login JCD, password Bionic Man. Okay. Was geht? Ja, Bionic Man. Und JC was? B. B? Nimm das. Oder D. Hey, I'm trying to work. Okay. Hey Fredel steht da. Hey Fredel, guess I'll have to get used to calling you JC. Handle the scanning equipment in your skull and broadcast advice over your infog keeps fully formed right into your temporal lobe. Inaudible to everyone around you, of course. Nani? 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 Clinging to your axons can both receive and transmit symbolic information, so if you ever need help, don't sweat it. Someone at HQ probably already knows. Come by if you want to hear more. Na, danke. That is great stuff, Jamie. Fuck you, Jamie. Ja, fuck. Ja, mit kürzer schreiben, Alter. Das ist so für die lange E-Mail, oder? Oder? So. Sie hat gesagt, bitte stich mich an, die E-Mail war viel zu lang, und zu viel, Alter. Ja. Engaging the enemy. Die wollen viel aus, Alter, das wird das Schlachtfeld aussehen. He's waiting, JC. Ja, wo ist denn der Spaß? Gleich wieder Stich, Alter. Ja, da kennen sich dann nur die Real Fans aus. You found your office. Did Janice give you your login? Die einfach nur Yes, I see here that she did. Wusi. Mit Freunden. Mit Freunden, ja. So, das, hoppala. Was haben wir gehabt? JCB, oder? Also anstrengend ist das schon. Schau, das brennt uns ziemlich die Burschen. Before the briefing, you've got to go to level 3 for your equipment. Level 3, Alter! See Jaime Reyes in the med center and Sam Carter in the armory. Da kommen wir nicht rauf, weil da steht der eine Typ, der uns voll hasst. Wo? Da ist die Stirn! Ja, ja, da ist der eine Typ, der was uns voll hasst. Didn't know the NSF had so many. Was für ein Da ist die Hur. Irgendwo geht's weiter runter, Junge. Da geht's runter. Jetzt sind wir auf 2. Ja, was ist da? Ist da 3? Hell yeah, brother. Wo raus im Tank? So, und keine Ahnung, auch so. Scheiß mal rein. Randalier mal. Alter, sperr. Alter, du kannst voll die Mais einsperren. Das ist kein Mufasa. Das ist ein Putzroboter. Oha! That was a close one up there. That's against protocol, Agent. Oh. Ja! Ja! Oh, fuck. Wo eigsperrt, das Scheiß drum. Das haut auf. Und ich quatsch schon so schön. Ja, so. Jetzt nehmen wir mal 17 als groß. Das kannst du nur Seiten, oder? Wieso? Ja, hopp bis zu uns hin, Alter. Die scheiß Ent. Oder wo? Alter, ich bin drauf, guck dir das an. Fette Sau. Die Steppert, der hat Übergewicht. General Carter, I read about the Merced operation in school. This is a great honor. I'm not a general anymore. Just call me Carter. I can't believe what the NSF did to your family. Enough of that, soldier. We get raped. We each have our troubles. I lost my children, but you had to grow up without your parents, which requires more courage. I don't think it matters. My parents died in a car accident. That's different. I said that's enough. You have your own op and time is short. How about I issue you a stealth pistol? That sounds fine. Thank you, sir. What else do you think you'll need? Können wir ein Sammelspiel auch machen? Ja, für uns was geht nicht. Jetzt. Ja, ist ja wurscht. Nein, komm mal. Nanotech Tool. Was ist das jetzt? Weiß nicht. Zur Rettung ein Raumschiff. So, und bist voll nie los. Nein, Mann. Das ist ja der Chip drinnen angebrochen, das hat sein Leben grad so gekankert, dass er grad nicht weiß, was er macht. Ich hab ihn gerettet, also den Chip. Und du musst retten, Alter. No. Also ungefähr. Na gut, dann ein Nanotech-Tool. Das war wieder Spare nanotech tech tool. A man who uses his head. Richtig versus lohnt sich. Now move out. Manderley's waiting. Alter, WrestleMania, SmackDown vs. Raw. I am not going to hold your hand. You have Tschüss, Alter. Das war mal Respekt watschen, Alter. Die Leute, wo sie, ja, haben wir noch nichts gesagt von was? Ach, Respekt. Wirklich, Alter. I have to prepare for the mission. Nur. Ja, das muss ich warten. Nein, jetzt ist sehr still. Was denn? Eben, ja. I have to. Ja, nichts gibt's. Ja, die halten nicht zwei. Oder weiter unten. That was a close one up there. Alter, ich hasse das, wenn du einen Einsatz hast. Oder einfach irgendwer erzählt, ja, der Haberer ist im Häusl oder so. Ja, dann geh aufs Häusl. A lot of fighting topside. Nein, das wissen wir ja, weil da gehen wir jetzt wieder ganz raus, gell? Ich renn an den Typen einfach mal vorbei oder schleichen. Okay, na, geht nicht. Ah! Was ist das? Ja, der Typ, der was mich hasst. Der hasst dich immer noch. Warum hast du nicht, du hast doch vorher sogar einen Save Point gelohnt? Ja, da haben wir dann nur mehr in Goschen getragen. Die ganze Zeit in Goschen gehabt. Ich will jetzt genau mit dem Haberer reden. Und der denkt einfach sicher nicht. Ein Scheiß. Das ist voll das geschissene Spiel. I heard there was a lot of fighting. Also ich finde, es ist schon das beste Spiel der Zeit. Ja. Close one up there. Vielleicht zum Häusl Medical Treatment. Ich weiß ja auch nicht. Was wird denn da? Oh, ja! Die hat er nicht angezählt. Die hat Waffen! Das Spiel ist Vollgas feministisch, da kannst kein Weib fehlen. Und am Klo haben wir einer eingesperrt. Alter, voll angezählt, oder? Schau, wie sie in unserem Blut spazieren geht, weil sie da. I can't wait to get to New York and finish the job. Jawohl, Benz. Ja, ja, das Bier ist umgefallen und das schäumt wie Hure. I am not going to hold your hand. Alter, ist das eine Scheiße. I am not going to hold your hand. Die Figur soll immer ruhig sein. Ja, aber die holt wenigstens die Goschen, was braucht. Da nachher. Ja, wir sind ja auf Level 3. Ja, ja. Ah! Ah! Alter, was ist das? Scheiße. Ja, ist eh schon. Siehst? Verkackst das Spiel. Aber er blüht noch. Der ist nicht Hey, JC. You look like the real thing. They actually let you operate on people? Just fixed Gunther's knee, in fact. A sticky actuator. So far, I feel more like a mechanic than a doctor. I'm impressed. They actually let you point a gun at people? We'll have to catch up later. I've got to leave for New York right away. Could you send Manderley whatever it is he wants? No problem. Listen, JC, about your augmentations. You know they're preparing to roll out the technology worldwide, right? As long as I don't turn green and grow a pair of antennas, as I understand it. Yeah, well, the design's pretty modular, which means you'll soon have access to upgrades from standard augmentation canisters. I think I picked one of those up at the top of the statue. Maybe you did. My order from VersaLife was on the ship the NSF captured. You'll need to take it to one of the medbots for installation. I'll do that. The canisters contain a colloid of ROM modules. Some are generic upgrades, others require you to make permanent choices about how to configure one of your subsystems. It's about time they implemented some of this stuff. Report to Manderley. He told me to send you back to him on the double. Zu viel drauf. Nein, aber jetzt wieder auf der Oberfläche. Das ist so geil. Wir haben das voll im Tanzen. Der fangt sich überhaupt nicht mehr. Jetzt kriegt der Bullet in the head und dann rennt er sich wieder aus, aber voll. Der war grad von Hirntod zwischen Marathon innerhalb von 10 Hundertstel. Jetzt ist wieder los. Okay, der rennt davon. So, passt, Level 2 hast du gesagt. Hirntod auf Marathon. Hey, der wird. Er hat fällt den Wasserspender so hart wie nicht. That was a close one up there. Ja, das stimmt. Zum Eisen kriegst du ja Pfeil ins Kreuz. Pfeil ins Kreuz. Jeez. Hey, Lockpick! Nimm Lockpick für die Scheiße, da ist keine Scheiße drin. Ja, das funktioniert wieder. Was ist ein Scheiß? Wie hat das da funktioniert? Oder irgendwie. Oder was anderes. Was Hauptsache, du kannst ihm zweimal in den Kopf schießen, bis dass er erst später. Ja, Alter. Kannst du mir auch noch machen. So geil. Das sind voll gute Leute. Das ist sicher Kanadier. Selbst dann wollte er noch ihn schießen. Okay. Okay, aber jetzt tu ich mal JC. Mind if I call you JC? Ja. Ja. Ja, definitiv, du Arschloch. You will be working Der holt uns doch Vollgas. Oder ja, ich hab's jetzt nicht so abgeschlitzt, dass das. Ja. Oh. Ja, das ist der Typ nicht That will be JC's job. What's that? Power station. The NSF have Ambrosia in a warehouse protected by cameras and booby traps. We want to power down the whole system. We're taking one illicit generating plant, protected by weak groups of NSF. Knock out that plant, and Paul's team can walk right into the warehouse. Just tell me where it is. The NSF are openly resisting our deployed forces, gradually falling back. You'll have to deal with them first. And you be ready, Paul. When the power drops, go in and go in hard. I'll use my discretion. Go in like the U.S. Marshals. We lose the vaccine, I'm sending your butt to the mayor to explain why he and his three daughters won't get their pills this month. Yes, sir. Let's not waste any time, JC. Get down to the dock. A boat is waiting to take you and your partner, Anna Navarre, to shore. Yes, get moving. Here's your op bonus for your work in the statue. I'm docking you 200 for killing the commander against my orders, so that leaves you with 800. Obey orders next time. The bonus for rescuing Agent Herman goes to one of the troopers. Thank you, sir. Das Geile ist ja, sollen wir da unsere Gegner, dass die anderen schießen. Go to the south. Denk ja, wenn wir da aufhören, werden wir erschossen. Nein, wir müssen jetzt wirklich raus, weil Try to follow orders this time. Ja, ist eh klar. Nimm's Buch. Aber das ist der Haberer, oder? Der was da bei uns ist. Aber jetzt mag uns wieder, weil wir. Oben auf der Stirn hast du uns. Oben auf der Stirn hast du uns, ja. Denken wir auch gerade, Alter, was machen wir da gerade? Ja, aber wann war überhaupt Action? Aber jetzt ganz am Anfang. So, jetzt wird's spannend. Der hasst uns. Das ist ein Gegner. He gets away. You! Stop right there! Aber der verkrümmt sich mit der, oder? Die rennen davon, die Arschlöcher. Die rennen, das ist der eine, der was uns hasst, aber es hilft uns keiner, die rennen alle davon. Was wäre denn das? Ja, der, was uns gerade angeschossen hat, jetzt mag er uns wieder. Hast du das gesehen? Ja. Jetzt gehen wir hin zu ihm und rammen ihm jetzt Messer ins Gesicht. Die Freundschaft zu besiegeln. Blutsbrüderschaft. Die frische Freundschaft. Heard you cleaned the place out. Well. They crossed the line by going into the statue. That's exactly right. We're already gearing up to hunt these sons of bitches door to door in Manhattan. Need some hardware? I scored an extra scope from a couple of thugs we dropped down by the dock. You can have it for 700 credits. I also picked up 10 millimeter ammo and some crossbow darts. Say 200 for one and 60 for the other. Shouldn't you turn that stuff over to the quartermaster? Carter? You don't care. NSF goods are the spoils of war. We're risking our lives out here. I'll check back with you later. Stichen wir noch und dann holen wir uns das Zeugs grad. Nice. Hit 'em hard, sir. Fix, Alter. Die Wichsen. Na ja. Hit 'em hard. Oh. Wusi, wusi. What the fuck? Jetzt hab ich eins Blut, ja. Haben wir jeden Arsch aufgeschnitten. Da haben wir ganz am Draht. Hit 'em hard. The boat's ready. Passt, ey, the boat's ready, Junge. Jo, jetzt geht's. Alter, endlich sind wir von da, von dem Gutsbezirk weg. 2 Stunden Gameplay für 10 Minuten Story. Ja. Wir haben die Story gemacht. All right, let's go. Nein, nicht sie. The terrorists are in a fighting retreat. A few have barricaded themselves inside Castle Clinton. Lead the way. Our orders are to locate a barrel of ambrosia they are hiding inside. Ambrosia. I will give you a schematic of the barrel, but first we will exterminate the NSF terrorists. Exterminate? A precious opportunity we cannot neglect. What about the rest of the shipment? That is your brother's assignment. You will take the subway to meet him in Hellchen. But first, we should deal with Castle Clinton. Are we going in the front, or is there another way? A secondary entrance would be useful, but I am aware of no such thing. Received. Image. Dann ist die Frage, machen wir weiter oder nicht? Nein. Gut, dann wird's Zeit fürs Witze-Rating. Tu es wieder zurück, du Schwammerl. Tu es wieder zurück, Alter. Ich gebe mal ein Schwammerl für die Freiheit, die was man in dem Spiel hat. Man kann sich überall hinbewegen, man hat Zwei Schläge, dann ist nimmer okay. Zwei Schläge, egal wohin. Man kann sich überall hinbewegen, wo man will. Man muss halt seinen Weg finden, wenn man seinen Weg gefunden hat, ist es soweit. Ich gebe ein zweites Schwammerl dafür, dass man so gut wie alles zerstören kann. Ja. Ich gebe ein drittes Schwammerl dafür, dass man einfach eine Alte mitten am Klo findet beim Scheißen. Das finde ich ziemlich geil. Die hat er noch gesagt. Ja. Und ich gebe noch ein viertes Schwammerl. Du Hund bist, das ist eine Frechheit. Ich gebe noch ein viertes Schwammerl dafür, dass ich glaube, dass das Spiel eigentlich eine ziemlich lässige Story hat, aber wir einfach zu behindert. Ja, das funktioniert. Fairerweise muss man dazu sagen, der Witti hat vorher circa 20 Schwammerl gegessen. Wir können doch nicht wirklich ernsthaft das Spiel spielen, Alter. Wieso nicht? Weil wir einfach, sobald ein Spiel mehr wie 5 Minuten Story-Passage hat, sind wir einfach alle schon draußen. Ja, aber das ist nur, weil ich behindert gespielt hab. Nein, weil wir einfach generell auch behindert sind. Ja. Master approves. Lotz, was ist denn dein Feedback zu dem Spiel? Lotz, wer ist denn dein Feedback? Es ist schwer. Nein, nicht ernsthaft? Nein, ernsthaft, ja, wenn man's ernsthaft spielt, glaub ich eh, dass es schön ist, aber es ist schön. Man muss es halt. Was weißt du noch von der Geschichte? Gar nichts. Ich weiß schon ein bisschen was. Hey, Lotz, wer ist denn dein Lieblingswrestler? Mein Lieblingswrestler. Boah, Kind! Boah, Kind, Kind! Aber. Ja, für einen wieder! Und ich steh schon mit zwei hin. Ching Chong. Somebody kill me. Ja, kein Problem für mich. Passt mir gut rein grad. Da liegt der Koffer. Das ist mein Problem. Wir machen jetzt weiter mit dem nächsten Spiel, nämlich Rate My Ass. Was denn? Das wird ziemlich geil. Der ist immer super. Alter, was Ja, ich sag, das greift so auf der Grafikkarte hat einfach so viel Grafik. So nice. Ja, das laggt wie Hure. Boah, voll der Schlag. Jetzt haben wir wieder verloren, Alter. Jetzt, wir hassen ja verloren. Ja. Jetzt gehen wir zu mir und die Maus und sagen, hey, wir haben da eine Maus mitgebracht, jetzt gibt's keine Cardboard-Box. Ich gebe nur einen fünften Stern dafür, dass man Meiser stechen kann. Das finde ich ziemlich geil. Also wer die Bewertung jetzt ernst nimmt, da schaut euch die letzten, ich weiß nicht, zwei Folgen werden wahrscheinlich rauskommen und jetzt draufkommen, was das für ein Scheiß ist. Wir haben noch, glaub ich, noch nie 5 Sterne hergegeben, oder? Fix nicht. Ja, und das war, glaub ich, eins von den Top 5 schlechtesten Spiele überhaupt. Finde ich gar nicht, ich hab so scheiße gespielt. Ja, das Problem ist einfach, es war auch noch da, dazumal war es super geil. Ja, aber heutzutage ist es einfach, heutzutage kannst du es nicht anschauen. Kannst du das nicht mehr spielen, weil sonst musst du einfach lachen. Ja, das ist so wie die Pornostars von den 90er Jahren, wenn du das heute siehst, speibst du fast aus. Früher waren's geil. Das ist was anderes, die haben sich nicht rasiert, die Arschlöcher. Ich werde da nostalgisch da echt um. Na, gratuliere. Nein, nein, voll deppert, das Spiel taugt mir überhaupt nicht. Ich würde gerne noch mehr hören, warum es das so ist. Ja, weil es einfach alt ist und man sich sowas nicht mehr reinziehen kann. Also ich find's einfach zu stumpf. Stumpfe Gewalt, das kann ich nicht unterstützen. Es ist einfach so,